Kamera rolling. Ya, di mana-mana torang lia di caption ataupun ngoni pe temang-temang paling dari bagian manapun, dari Antartika, Yos, bilang kata Tondano so rame. Iya. Yaps. Rame sekali, Om, sekarang. Terkonfirmasi? Valid. Valid. Nyata berarti. Betul. Mungkin Tondano rame dulu waktu siang, waktu terang. Iya. Nah, sekarang dulu bilang rame karena malam pun so rame. Dulu Tondano ja rame misalnya tanggal-tanggal pengucapan itu pasti rame. Oh iya, pasti. Oh iya. Natal, tahun baru, pameran yang sudah dekat-dekat ini pasti rame. Sekarang hari-hari, everyday ini. Everyday. Karena apa rame? Karena KFC so di Tondano. Terus promo. Oh, apa? Sama so di Tondano. KFC so di Tondano. KFC. So lama kalau itu, so lama. Ngoni tahu di sini so mo buka apa lagi kasiang? Pizza. Pizza. Iya. Di mana? Mar cuma pizza roll sih pasti. Bukan. Oke, bukan pizza yang pizza itu toh. Itu terkenal tuh. Pizza Hut. Pizza yang pizza itu. Oh, ta kira so mo buka Domino's bagitu toh. Oh. Domino's, iyo. Mar, torang boleh bilang kan belum masuk sponsor. Iya. Kira udah suka mau sponsor pa torang. Oh, ngana. Tawaran mar Edgar bilang jang dulu kata. Sekarang pizza apa paling enak? Pizza yang mar enak, sayang. Salah. Apa dang? Garing, garing, garing. Pizza gratis. Apa dang? Pizza apa? Pizza gratis. Salah. Pizza orang da kase. Apa dang? Tahu, kita maksudnya tempat tanya. Enak, enak mar enak apa itu? Iya, KFC kan. KFC. Mar sekarang so bukan cuma KFC. Ngoni kalau datang di Tondano, so banyak, teman. So ada yang dorang bilang kata Moonbay. Apa tuh Moonbay itu? Saya cuma tahu kok moonwalk. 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 Jadi kalau Manado kan Sunbay. Iyo. Yang viral-viral itu toh, yang tampa perkumpulan kedai-kedai kopi atau UMKM, UMKM. Sekarang di Tondano so ada di tampa di Monas itu. Yang di sebelah situ, kang. Yo. Makanya torang datang batek sini kan situ rame sekali, kan. Jadi itu. Ngoni kan so pernah di situ toh? Iya, loh. Enak tuh hari-hari situ sih. Iyo. Nanda juga. Dua hari sekali. Kepentingan. Tuhan, semua tampa ada kepentingan gitu kan. Mar kan Yos yang ja bawa cewek di situ cuma ana. Karena dia ta pe maitua no salah-salah no. Karena maitua betul tuh napa pigi? Iya no, kali deng Seren. Jadi, so pernah to Ngagar to? Sudah, sudah. Ya sudah to? Sudah dong. Cuma dia Apa depe enak di situ? Sama yang kita wawancara dong tiga ini, no. Depe enak cuma karena rame saja, no. Dengan ada tampa bakumpul dang sekarang di Tondano, tampa bakumpul yang perasaan kalau coba pigi di kafe-kafe ndak sebanyak itu orang-orang bapigi. Ternyata pas takumpul di situ banyak sekali kote. Daripada bakumpul-kumpul di rumah tuh, biasa kan kalau takumpul sa minuman minum jo toh. Ini kata dong pe minum kopi. Ndak minum, ndak minum sopi dang. Jadi pe kelebihan kalau torang mo grab deng orang so ada tampa. Ada tampa, iya betul. Kalau kita sih lebih ke ya so rame no Tondano. Depe pusat kota dang. Selama ini kan sunyi. Kota Rica? Sama deng Dela. Jadi kata apa yang Dela bilang so betul, sama. Makasih dang. Makasih dang kare. Peda nama ih, dejavu eh. Kau pernah rekam sini sebelumnya? Nggak pernah. Dejavu. Kurang ini ingatan berarti. Mana ada tuh orang baru ini. Kecil, kecil, kecil. Eh, bercerita kalau pasal kita wawancara pa ngoni ini. Iya, eh. Mar, kan bilang tadi cuma dong dua aja tuh nak baca. Iya, kang. Betul. Betul, betul. Jadi kelebihan di Tondano sekarang for yang bawa ini, torang so ada apa, Moonbay. Moonbay. Nggak tahu dong ambil dari mana, mungkin karena Sunbay itu kan itu. Iya. Kalau Moonbay itu kan karena kan di Monas ini ada bulan lagi. Moonbay kan. Iya. Itu so malam baru. Iyo tuh, iyo, malam. Kok ini memang cuma aja buka malam tuh kok dorang. Iya katanya. Mar bagus lah kata from jadi ya. Jadi banyak depe bagus-bagus kan. Iya. Jadi fans, 3 bulan lalu torang sempat bakonten tentang Tondano Kota Mati. Betul. Dengan Dela, dengan tong pe teman. Musuh, kita pe musuh. Rival, rival. Rival. Musuh yo, tapi musuh berarti. Oh iyo. Siapa, Daniel? Iya. Musuh Daniel. Nah, 3 bulan lalu kurang lebih torang pe pembahasan sama seperti sekarang dang, fans. Tuh stigma orang bahwa Tondano kota mati tuh. Bahwa ternyata sekarang membuktikan ya, sempat kita bilang tuh dengan adanya UMKM-UMKM yang ada lebih dulu dang di depan Hotel Tondano itu sebenarnya so menandakan bahwa Tondano sudah mulai beranjak kwa dari stigma itu dang. Tinggal bagaimana torang generasi muda untuk mematahkan stigma itu. Begitu dang. Nah, ini ternyata so terbukti dengan beragam kedai kopi yang ada saat ini di Moonbay. Baru kita juga sempat nongkrong di situ kemarin, 1-2 minggu yang lalu itu, jam 12, jam 1 malam itu. Masih rame. Setelah dorang close, ternyata masih rame. Orang-orang di situ banyak juga yang kita dengar sedang berdiskusi tentang Indonesia. Cuma torang tu. Ada beberapa. Lain yang main kartu kan? Ada yang beberapa meja juga ya. Makan. Ada juga beberapa meja yang kita sempat lihat. Ya, ada kartu juga sih. Cuma ya, itu bagian dari dorang pe mungkin refreshing dari kepenatan dorang pe pekerjaan toh. Kuliah. Karena kebetulan waktu itu kita berkunjung ke Moonbay itu kwa pas lagi weekend. Jadi ya, fine-fine aja sih. Jadi itu kembali lagi sama dengan torang bilang tadi di konten lalu kan, ya. Oh, bagaimana itu keberadaan ya sama ini Moonbay so tatamba? Iyo. Menurut ngoni bagaimana itu di Tondano? Apakah sudah mulai merubah citra Tondano atau bagaimana? Kalau kita yang ta sadar dengan adanya tu tampa itu, ternyata kedai kopi banyak. Iyo. Banyak. Atau bisa saja kedai dadakan. Oh, ada, ada, ada. Dorang ini, memang dorang suka kedai kafe-kafe kwa. Iya, kan? Sebenarnya kalau dorang pigi sini. Nah, itu no. Cuma dong pe nama yang beda-beda, mar sama. Iyo, kita pun tahu kok ternyata waktu di situ dong pe nama beda, di kedai yang paten itu beda. Beda, nda sama. Ada beberapa yang Ada yang memang tu baru pertama, ada yang memang baru buka. Pas dang tu timing tu. Mar semua rata-rata itu no so ada. So ada. Punya semua kafe-kafe kayaknya tu dorang buka di situ lagi. Semua. Nah, ini dia. Nah, torang lihat kan depe aktivitas di situ kan kalau pagi sampai sore itu, apalagi dari hari Senin sampai Jumat, itu kawasan perkantoran toh. Iyo, kantor bupati itu. Kantor bupati, di sebelah ada Bank Sulut, ya toh. Dorang pe aktivitas kan di malam hari. Deng itu kan jalan umum. Fasilitas publik. Dapat dikatakan fasilitas publik. Nah, dengan adanya dorang itu, kalau menurut ngoni dang, ngoni tiga, apakah tidak mengganggu pengguna jalan lain yang membawa kendaraan? Kalau kita orang Tondano nanda. Kalau kita, Kalau kita mungkin mengganggu. Kalau di waktu jam kerja. Di sudut ini, tu Monas kong ke sana dah. Nah. Entah, oi, kalau ngoni ja bawa oto, kan torang tau musti ame jalur kiri toh. Iya. Kadang tu orang di pinggir situ. Mungkin se bakasana le sadiki. Iyo, se mundur sto kan. Sebenarnya berhikmat lah kalau iko bawa oto. Iko jo belok kanan, oke, pokoknya mau masuk di tampa macet. Boleh, ya, musti baputar bagini situ. Monas dang bagini. Anak dia depe rambu lalu lintas. Baputar bagini. Ada tu duduk bagini. Bagini tuh belok bagini tuh. Kita pernah duduk situ, tako no. Ih, kompas lah. Taslak. Cuma tako kong dia si tembak, kagak dia sambar tu orang. Iya, enggak. Kalau tahu, itu dah. Kemarin kita boleh lewat space, asli besar tu oto. Cuma lain kali kok kalau so talupa tu orang badudu le so mo bakateng-katengan. Klakson no, tit, tit. Tapi itu secara aturan benar atau tidak sih? Tu yang mana? Tu yang misalnya fasilitas umum, jalan raya, kong so Kalau kita sih Apa beda dengan pedagang kaki lima? Kalau Misalnya, apa beda dengan pedagang? Iya. Apa beda dengan pedagang kaki lima? Kalau kita kan nda pelajari itu depe aturan bagaimana. Kita cuma fokus ke kayaknya karena selama ini torang terlalu sering mendengar bahwa Tondano kota mati karena jam 8 so sunyi. Dengan adanya itu. Iyo, kita lebih fokus ke situ saja dang, tanan. Ke titik keramaiannya. Iyo, ke titik keramaian. Maksudnya menurut kita ini awal mula. Mungkin ke depannya torang mo ada yang harus diperbaiki dari ini, begitu dang. Misalnya lebih tertata lah. Nah, itu. Begitu dang. Kalau ke depannya mungkin lebih tertata, tarasa itu bagus dang, supaya nanti lebe orang-orang lebe sama itu no, tu jalan nda mo terganggu. Mar kalau dari sudut pandang yang maksud tadi, kita sih setuju sekali. Dan kalau ngoni ingat, torang tu pernah ja bahas tentang tu. Ini kan sebenarnya depe, kalau ngoni da, tong mo bahas ulang lagi tu yang Tondano Kota Mati tu, tong pe podcast. Waktu pertama kali bangun ini, depe konsep bagitu, dorang mo biking ini, kong mo ada food court. Iyo, food court. Kan ada tempel tu gambar, cuma kan ini belum tau, mungkin nda jadi bagitu atau nda jo terealisasi seperti apa yang direncanakan. Ta kuman kurang tau itu. Kan kaget cuma tu gambar tu bagitu, mar dong pe perencanaan bukan itu. Ah, itu no tu kita nintau. Soalnya kalau gambar yang kita lihat Atau bisa saja rencananya seperti itu. Toh? Realisasinya sebenarnya bisa seperti itu. Cuma ndak direalisasikan atau? Itu ngana bilang, no? Mar kayaknya cuma tidak direalisasikan. Mar kita sih nintau no kalau tentang itu, mar atau mungkin belum berlanjut tuh. Soalnya 2 minggu lalu kok kita sempat ikuti apa sosial medianya Pemkab Minahasa. Kalau nggak salah bupati atau wakil bupati itu sudah menyetujui dang itu untuk jadi salah satu ikon Kota Tondano, ikon apa ya, kuliner kan. Oke. Situ, karena banyak jual-jual makanan juga toh. Sama di kawasan Megamas gitu. Yo, kurang lebih mirip-mirip lah. Nah, itu yang cuma kita tahu sampai saat ini, sampai torang take hari ini belum ada mungkin perda yang mengatur itu dah. Mar belum lama itu kok, ini baru lumayan 2 bulanan. Dua. Iyo. Mar, menurut kita, depe menarik dang. Depe menarik ini. Ngoni tahu ndak pertama kali yang babuka? Tahu tuh anak-anak. Tuh anak-anak tuh yang depe judul Bakopi itu. Bakopi sebelah situ. Kong dorang cuma babuka iseng-iseng dang, daripada kata, entah kok pernah cerita tuh deng dorang, daripada kan dorang bermain-bermain game. Nintau nanti sapa, tong tanya ulang. Kong tiba-tiba, tapi tamang satu orang, eh, kelar ibadah kata tong pigi kwa situ, dong pertama kali buka. Kong ini anak, rata-rata anak kuliah, semester-semester awal dang. Dorang pertama kali buka, kong tiba-tiba tuh kafe-kafe lain so babuka di situ. Kong jadi no, dorang so jadi rame sekali begini. Cuma berdasarkan inisiatif satu orang dang kong mengundang kata. Cuma kan itu kan torang untuk agak itu ada pembahasan dorang, misalnya dorang dari pemerintah ada kasih jalan itu. Oh, kalau itu kan yang tahu, ini cuma yang kita tahu saja dang. Dorang minta izin, boleh ndak torang buka ini tampa ini di sini-sini? Karena melihat, maksudnya dang, jadi tampa rame bagitu, dong pikir jadi bagitu. Karena kan membantu juga UMKM tuh, banyak satu pelaku usaha muda situ ya. Yang bajual situ kan sebenarnya dari sebelumnya tuh yang dibuka Hotel Tondano itu dang. Pertama kan dorang di sini, kong se pindah, mo bapindah situ nimbole, dapa larangan dang dari Pemkab. Iyo, dapa larangan dari pertama tuh yang bajual apa kote, corn dog dan lain-lain dang. Dong pindah-pindah tuh akhirnya di muka Hotel Tondano yang kayaknya dari pemerintah so ndak bisa larang karena kan itu milik pribadi toh. Mar sebenarnya sih dorang juga boleh larang karena kan katu jalan. Pokoknya intinya dorang se pindah situ, mar pada akhirnya dorang izinkan babuka sini, berarti mungkin pemerintah ada pandangan yang lain. Karena sebelumnya banyak yang suka mo babuka di bagitu. Nah, itu menurut kita begitu no tadi, Pens, sama dengan Della so sempat bilang ini toh. Ternyata sebelumnya yang jualan di depan itu kan so berapa kali dipindahkan. Karena mungkin pada momennya le kan dorang le rame toh. Meresahkan mungkin pengguna jalan lain yang butuh mobilitas cepat dang untuk melewati jalan tersebut karena itu fasilitas umum. Nah, konsep berpikirnya coba torang taruh pada momen yang sama dang. Kalau masalah untuk meningkatkan UMKM dengan keramaian Kota Tondano itu torang secara ndak langsung pasti sepaham. Tetapi bagaimana depe, apa ya, pengaturan yang lebih nyaman dang. Kalau torang mo telaah lebih dalam, mo menindak yang Della bilang tadi, dan menindaklanjuti apa yang Della bilang tadi, ketika kiapa sampai dorang boleh beberapa kali dipindahkan, pasti kan ada sesuatu dan lain hal. Mungkin itu belum bisa dipindahkan karena belum ada laporan atau hal-hal lain tuh. Atau bisa saja so ada depe laporan tapi belum ditindaklanjuti. Karena itu mengingat depe keramaian dengan apa segala macam. Iya. Nah, karena berdasarkan hal-hal tersebut, maka menurut kita katu boleh diadakan perda, misalnya dibayar untuk parkiran sama deng Pena bilang tadi toh, parkiran itu so musti terarah dang. Iyo. Baru misalnya pake pihak ketiga untuk outsourcing lah, untuk mengatur parkiran. Iyo. Nanti dia dapat income juga kan ke pemerintah daerah. Begitu juga tuh yang babajual di situ. Misalnya dong pe kedai-kedai itu dikasih retribusi per hari. Untuk apa? Untuk kebersihan. Iya, kebersihan. Biar tuh tamang-tamang yang ada punya kedai kopi atau yang bajual apapun itu, cemilan dan lain-lain, depe sampah dang, dorang ndak balik lagi bawa ke rumah atau dorang buang sambarang. Sudah ada mobil pengangkut sampah yang misalnya standby atau tiap pagi sudah jemput itu sampah-sampah begitu. Mar kadang kok kalau so bagitu torang jadi ndak sadar kebersihan. Lain kali torang so bayar kwa. Yo. Nah, itu no. Selama ini kan torang Maksudnya itu salah satu contoh, salah satu misalnya untuk kita pengaturan. Cuma karena kita berapa kali sampe tutu dang situ, dong pe kebersihan kan bagus. Iya. Kelar bajual sampe kan. Dorang sekali dorang clear memang. Memang ja sapu, jadi, sa bapel tuh. Ini kan berarti, ini kan torang mau ukur depe tingkat kesadaran dari pemilik usaha toh. Berarti secara tidak langsung, depe tingkat kesadaran dari mereka itu untuk kebersihan tinggi pada dasarnya. Iya. Jadi kalau Emang tinggi. Memang tinggi dong. Iya. Jadi kalau mau menyikapi yang Pena bilang tadi, jangan sampai dorang mau buang sampah sembarangan, kita rasa dang itu kecil dang mau terjadi dang. Mungkin menurut kita dang. Karena lihat jo dorang pe cara dang di situ dang, dong pe pengaturan jo bagus no untuk kebersihan. Kalau tarasa yang punya dang kedai atau dorang yang pakai nggak masalah. Cuma yang pengunjung, pengunjung itu yang kali dorang Asal buang. Buang deng apa sama itu yang apalagi yang paling bikin kotor kan puntung-puntung rokok. Iyo. Itu yang setengah mati. Ya, memang. Harusnya yang lebih diperhatikan puntung-puntung rokok sama ngoni bawa rokok begitu. Mar dorang ja, dorang itu. Mar kan dorang situ, dorang tu kedai, dorang ja sapu semua. Iya, dorang ja sapu. Cuma ja sapu yang puntung-puntung rokok. Jadi itu yang punya usaha kok yang bertanggung jawab pa depe area atau sejauh ini. Ini yang punya usaha yang bertanggung jawab pa depe area dong musti se bersih no kalau itu area yang Yang disayangkan kalau dorang ndak babuang di daerah, di area tersebut, dorang buang di area lain, kong dorang pe label dang. Misalnya kita, torang pe label to. Itu dong pi buang tampa sampah no, mungkin dong musti pinggir jalan. Musti misal. Heeh. Mar, tu yang di apa kote? Kalau yang di sini, yang di muka ini kan yang dorang ndak kase, yang di muka. Iyo. Iyo, ndak bisa. Ndak bisa itu. Karena jadi kan cuma buka sebelah-sebelah. Karena ini kan memang jalan umum, tampa oto besar balewat. Jadi itu memang ndak bisa. Boleh mau buka di situ kan. Iya. Sapa lagi kok tu tolol mau buka di Buka di muka jalan. Ini boleh itu. Iya sih, mar itu no dari Ah, cuma secara itu kan keseluruhan lah. Ya nanti pemerintah yang atur lah toh, begitu-begitu. Iya sih. Orang Terasa lah pemerintah mengerti lah apa yang dong mo beking terkait ini loh. Perda-perda itu di apa semua. Cuma depe poin plus torang so punya kesadaran. Iya, betul. Dan juga untuk mungkin yang jadi masalah mungkin se perjelas tu apa dang fasilitas umum. Itu supaya lah katu orang sama dengan kita pertama kita lihat kiapa ini bagian kan ini fasilitas umum. So, itu supaya Ya, mungkin kalau perda ada orang dalam keadaan darurat yang masih mau lari ke rumah sakit, betul. Pasti itu mau jadi terganggu, toh. Mau jadi terganggu. Dengan ini, kita bilang tadi, kita pernah duduk di itu dang di Monas pe dulu ini kan Sampai situ kok. Iyo. Nak minta-minta ada kejadian. Itu kan yang mungkin torang butuh torang antisipasi. Seandainya ada kejadian, pengemudi nggak sengaja, Iyo. Siapa yang mau disalahkan? Itu no tu yang maksud. Tasontong. Kodong laju sekali dong lewat situ. Atau mungkin baru belajar atau bagaimana? Nah. Kan di luar tahu kendaraan mau jadi apa. So pro tuh dong tiga tuh. Jadi so pro kan ngoni tiga bawa oto tuh. Nah, kita rasa kalau masalah misalkan tuh salah. Kalau depe trouble dari pengemudi. Pengemudi kurang so. Kurang. Toh? Karena kondisi yang Karena kan torang pelang-pelang. Pelang-pelang tuh pasti di situ. Nah, cuma kalau depe problem, depe trouble dari depe kendaraan. Yang nggak bisa torang ini kan tiba-tiba dang, tiba-tiba ada bolong, ya itu atau apapun itu dang, apapun, apapun, apapun itu. Karena situ termasuk rawan situ di, cuma tuh di situ. Cuma tuh di box itu, di box itu. Iya. Dorang mar dorang jadi dulu so kurang tuh di ujung tuh, karena kan tuh larangan so memang so space. Iya. Tuh tinggal di muka Century tuh, kalau nggak salah tuh dekat situ. Bagaimana? Itu no. Cuma itu sih. Yang begitu tuh yang diperhatikan. Mar kalau na bawa oto sih paling tetap pelan-pelan lewat situ. Iya no. Kecuali kalau na laju sekali deng, kalau na rem blong, na so sapu semua tuh orang-orang di situ. Kalau na rem blong. Iya. Karena ya sekarang bawa oto tuh, kalau misalnya dari arah sana dang. Mana mau cepat-cepat mau pi. Kalau dari sana sih aman. Mau pi toilet. Toilet. Nah, kalau arah sebaliknya aman. Dari sini, dari sini. Karena dia nggak mau lewat tuh di orang situ. Tapi rumah di rumah, masa mau lewat dari sini? Cuma kalau tuh Oh, kalau misalnya ngana mau pi jemput papena. Mau cepat. Mengganggu nggak? Ta iko jalan sebelah. Berhikmat, orang manusia itu diberikan hikmat. Mar itu kan torang. Kan torang, kalau orang lain maksudnya dang. Sama jo, sudah jo itu, Yos. Kalau torang lah termasuk orang yang masuk akal dang. Ngoni pernah lia so orang bawa motor situ kong dia cepat-cepat bawa knalpot racing? Tanya. Di mana jalan tera ini? Iya, nomor tuh begitu, begitu. Bocil-bocil kematian no, dorang dia. Itu juga ketemu begitu, mar musti ada kesadaran dang di waktu torang lewat situ, baplang jo. Dengan mungkin kalau torang yang pake knalpot racing, jangan show di situ dah. Eh, kali orang katu ada mungkin ada apa? Mana tuh depe gaul itu tuh. Mau cari toilet, Pak? Ini, Pak. Di sini, Pak. Toilet. Iya. Depe gaul juga jelas knalpot racing. Iya. Dulu dia ini juga bawa knalpot racing. Waktu SMA. Waktu SMA. But sekali dari motor di SMA. Waktu SMA. Tapi pa pe motor yang sekarang so nda ada itu motor. Mar, di sisi ini, kalau kita lia ya, depe kelebihan ada itu, orang mungkin fashion kang. Jadi tau bagaya, cuma beli situ. Banyak orang yang bagaya. Mungkin itu dorang memang begitu, cuma kan Tondano dulu nda tahu. Bukan memang begitu. Torang kalau memang mau jadi orang yang apa dang, bagaya memang mesti ada tempat begitu. Malas le orang, show off, kan? Orang mau pake apa kong ada begitu itu. Oh, betul. Kalau mungkin juga apa, relasi orang-orang Tondano sama dengan kita pigi situ. Ih, gila, masih banyak orang Tondano kata tu ta baru lia begitu. Kan begitu, orang jadi baku kenal satu sama lain. Itu kelebihan-kelebihan ada tampa begitu. Kadang lain kali baku dapa di Manado sana, orang nda tahu tuh dia kalau orang Tondano. Kalau sini kan, oh, dia orang Tondano begitu. Itu hal-hal yang mungkin bagus dengan adanya itu. Ah, nilai plus dari adanya Munbai, kan? UMKM juga toh. Orang kalau mau pasiar kamari, eh, bakumpul nih, wah, ada tampa kumpul. Mereka tuh so bagus sebenarnya kalau mau bandingkan dulu-dulu di Tondano sini, tampa bakalae di Pasar Bawah sini sebenarnya. Iyo, betul. Kalau dulu-dulu itu tampa bakalae dari sini. Kan gelap-gelap tuh. Kalau bandingkan sekarang di perkembangan sana, memang so bagus katu. Bagus katu, betul. Kalau samua preman so sama deng Yosi dang, so nda bawa nakal. Yo, iyo, tuh. Maksudnya so nda bawa bakalae dang. Maksudnya kan nda tahu begitu, kage nggak terlibat. Nda pernah, nda pernah. Kita kira nggak terlibat. Gila, kita cuma mengamat-ngamati. Iya. Iya. Cuma jadi itu cerita, karena gelap, karena gelap-gelap. Sedangkan masih 2 tahun lalu. Karena gelap. Jadi kan orang yang mau bajalan, misalnya mau bajalan dari Riningaan ke utang pi di bawah, geli, mau lewat sini gelap tuh, kage orang singgah atau bagaimana. Nah, sekarang kan karena so rame paling, oh ya, jam 10 kok masih rame jalan sini. Iya. Nah, gitu. Kong ini nilai plus ini, yang FOMO-FOMO kopi itu nilai plus. Orang so mulai beralih dari cap tikus atau minuman keras. Iya. Di situ non alkohol toh. Setahu kita non alkohol, pasti nda tahu kalau lebih bagus salah satu yang kita lihat itu situ begitu. Nah, ada yang miras-miras, so lebih sadar lah. Ada. Atau tuh adakannya. Boleh mau adakan, tapi mesti berizin. Iyo, kalau yang berizin katu kan nda bisa torang. So makan dikenakan tarif pajak, ya toh? Mungkin adanya itu torang pe ekonomi lagi. Iyo, betul. Iyo, betul. Oh, ini kan jurusan ekonomi semua tuh. Iyo lagi kan. Iyo, boleh kan? Betul tuh, depe ekonomi dang, dari pandangan ekonomi. Nah, kalau rata-rata anak-anak muda dang. Itu kalau bicara soal ekonomi, ini situasi ini akan lebih baik ketika diatur tadi di Perda. Itu kan, betul, betul. Kalau misalnya diadakannya retribusi, dan itu bisa menjadi salah satu PAD dari Kabupaten Minahasa. Betul. Iya toh? Mar kalau nggak usah lah, nggak usah Jangan mahal-mahal. Iyo, nggak usah mahal-mahal. Depe harga lah masih rasional lah. Iya toh? Begitu. Mar kalau terakhir yang tadengar sampah dong so mulai ja ini no. For biaya sampah dang. Ja minta. Oh. Baru-baru, mar tau tapi mak kan bajual Mar situ, tapi sewajarnya, semoga sewajarnya. Iya, jangan juga ambil keuntungan, jangan terlalu ambil keuntungan. Kalau mau parkiran susah dan orang mau bajaga akan depe tampa-tampa. Karena baparkir sampai di ujung-ujung sana tuh. Sampai ujung-ujung sana dong mau jaga bagaimana? Nah, itu bagus itu kalau ada tuh pihak kedua atau ketiga dang. Beking di kantor bupati di belakang sana dang. Sana. Oh, iya, masuk. Jadi harus ada pengelola untuk mengatur itu. Dengan apa? Dengan tingkat keamanan kendaraan. Orang parkir di pinggir jalan, orang nongkrong di sana, tiba-tiba mobil ternyata so lecet, orang bale tuh. Iya. Ah, itu torang mau minta pertanggungjawaban dari sapa? Torang kata parkir cuma di bibir jalan, iya toh. Dengan adanya pihak ketiga yang mengatur itu misalnya, atau, iya toh? Pasti kan akan dipasangnya CCTV. Kalaupun torang mau mengklaim sesuatu tentang torang pe kendaraan, ada depe dasar dang. Itu dang. Seperti itu. Gitu sih kalau menurut kita. Iya, semoga begitu. Kalau sekarang tuh terasa nggak. Kalau bikin sekarang. Iya, ke depannya. Kita terasa nggak efektif kalau kita pribadi. Karena depe tampa. Beda kan kalau misalnya masuk di san, biasanya kan kawasan tuh yang masuk data tarif. Oh iya, iya, itu pasti itu dia. Paling mar memang kalau menurut kita itu penting. Sebenarnya jauh sebelum Sunday sudah ada Flambo. Iya, Flambo. Iya. Jauh sebelum Sunday, tempat nongkrong anak muda di Kota Manado itu Salah satunya Flambo. Itu kawasan UMKM to yang pertama to di Manado to. Iyo. Salah satu kawasan anak muda dang. Itu depe tata parkir kan le bagitu. Itulah. Ternyata, fans, apa yang torang bicarakan malam ini tadi, seperti itu juga depe keluhan masyarakat. Mungkin torang katu yang masih muda, suka nongkrong, berpikir seperti itu. Tapi torang kan nda tau tu orang lain katu to, pe. Maka kalau di Flambo bukan apa kan? Bukan dari Pemkab kan mau ambe doi parkir. Ah, nda ada, nda ada. Ada. Ada ya. Ada dari apa? Orang-orang sekitar. Nah, mar itu nda setuju kalau itu kalau misalnya itu no, baik ini ada itu, ada jatah begitu. Makanya perlu makanya diatur. Pihak ketiga tadi. Pihak ketiga. Cuma Yosi pada dasarnya nda setuju dengan, belum setuju dengan itu. Nah, torang pun nda perlu dikatakan ini, yang penting ada, mau ada kan kalau gitu. Paling kok banyak tu suka ambil apa itu. Soalnya kopi kan 13.000, kalau kita tambah parkir 2-3 ribu atau 5.000, begitu. Ada yang kali itu cuma, ada yang kali, mar kita lebih anak ekonomi tuh, ada yang kali itu cuma, oh, tadi mau beli kopi, tapi doi 30, tambah beli kopi. Ini, ini. Kalau kita, kita mau sanggah dulu itu. Bilang nih dua orang hari sini. Torang kalau mau pi nongkrong di situ, harusnya torang sadar. Misalkan, oh, terlalu mahal ini kopi ini. Torang musti sadar bahwa yang harus diperbaiki bukan tu kopi itu, tong pe ekonomi. Oh iya, maksudnya ini kalau torang itu yang bikin torang pe moral taangka. Dengar, betul. Dengar. Jadi begini. Ini kan tapi maksud misalnya. Ini begini, torang pe perdebatan ini kan, kalau torang setuju dengan diadakannya aturan, toh, dengan segala pertimbangan itu PAD dan sebagainya, toh. Yosi kan memposisikan ini membela depe teman-teman toh yang bajual di situ, bahwa kalau so mo ada itu, nilai jual mungkin so mo lebe berkurang, so ada tampa parkir, so mo babayar. Iyo, bagaimana itu, Yos? Oh, iya, depe harga pasti nae, depe harga pasti nae. Tapi lah tu orang Tondano kok tenang, brother, brother. Nah, sekarang begini, kita se balik lagi ya. Ini kan masalah aturan untuk semua bisa nyaman lah, bisa nyaman lewat situ toh ketika diadakan aturan itu dah, misalnya. Dan salah satu yang bikin kita nda nyaman itu no, ta pe motor Was-was toh. Kalau kita mau parkir sembarang. Kalau pena parkir, pena ja parkir cuma di dekat situ. Nah, sekarang begini, kita se balik pa Yosi dah. Ini kan masalah aturan yang akan dibuat untuk mensejahterakan lah. Misalnya untuk daerah. Pemerintah. Daerah. Daerah, oh, daerah, daerah. Iya, pemerintah daerah. Iya, itu kata pemerintah daerah. Nah, sekarang begini. Yosi kan mantan ketua BEM. Iya. Kasih balik ini. Kenal dia. Sapa nda kenal Yosi di Fekon pada zamannya, pada masa itu? Yang Yosi selalu gembor-gemborkan tentang no pungli, yang Yosi selalu perjuangkan ketika tidak terjadinya keadilan bagi mahasiswa. Dia perjuangkan tuh hak-hak itu, ya toh, sesuai dengan aturan yang ada. Berarti ada hal-hal tertentu yang dia pasti akan bersinggungan dengan orang di sana toh, di pimpinan. Pimpinan di dekanat lah. Gua nggak usah tanya. Pada zamannya. Edgar kok nggak bilang begitu pa ngana? Sebenarnya dia le begitu dulu, Bens. Begitu. Dia cuma tadi mencoba menjadi villain. Iyo. Cuma suka jadi penjahat sebenarnya. Makanya kita mau bela pa dorang. Kita tuh paling baik sih di antara dari torang tiga. Ah, iya sih. Nanti kalau mau ada komen soal masuk surga cuma ngana. Oh, jangan digiring begitu tuh opini. Jangan kesannya torang paling penjahat. Iya. Bukan. Untuk Nah, kalau kita nggak apa-apa. Iya. Apa, Gar, dorang mau anggap kita penjahat, yang penting kita serukan apa yang benar menurut bagus. Iya, betul. Sepakat orang. Maka tetap satu kalau misalnya suka keluar berarti sudah no. Iya tuh. Iya. Tadi kan tuh dia bilang sebenarnya untuk dekat-dekat ini dia belum paling setuju. Iya, belum efektif. Ah, kita kan masih ja susung paling ini. Iya, kalau kita Nah, cuma tako Yosi soal info. Kalau le tak ingat. Cuma tako Yosi pe informasi A1, oh sudah sementara kok ini yang bisa jadi. Kan tahu. Iya, mar kita lebih ke prinsip toh. Di mana torang pe asas negara ini berlandaskan Pancasila dan bunyi sila kelima keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Bagaimana ketika ada masyarakat lain yang mengeluh terhadap hal tersebut, apakah itu bisa didengar atau enggak? Kita hanya mencoba memposisikan bahwa pastilah ada orang-orang tertentu yang lewat sama deng torang dua toh, tampa parkir nda nyaman. Itu kan sebagian dari torang, bagian dari masyarakat. Iya. Ternyata itu bagian dari tong pe keresahan kecil yang mungkin belum kelihatan saat ini. Iya. Dan kita berpikir bahwa pasti akan ada orang lain pula yang merasa tidak nyaman melewati hal tersebut. Berdasarkan hal tersebut sampai kita kemukakan bahwa diadakannya perda tersebut untuk mengatur itu. Jangankan kok motor. Karena sendiri tuh. Nah, enak tuh bawa helm gaga di bagitu. Iyalah, nggak nyaman. Nggak nyaman lah, Bang. Helm kita tenteng terus lalu dah. Iya sih, begitu. Helm kita nongkrong situ, helm kita masih tinggal di parkiran, helm kita tenteng. Bayangkan sedangkan di kawasan tapi helm boleh hilang. Jadi salah satu itu le kwa. Sebenarnya kiapa orang ni mau pakai helm? Karena nintau tu helm mau taruh. Betul. Bisa saja. Sebenarnya kita suka aja pakai helm, mar. Iya. Kalau mau cuma mau datang sini, helm aman ndak, eh? Gitu. Boleh, nah, itu ke pemerintah supaya bikin lo tuh dia. Karena dulu waktu tadi Jogja begitu, waktu tadi Jogja dulu supaya dapat tahu keluar-keluar. Malioboro. Iyo. Eh, bukan di apa, di alun-alun. Alun-alun. Mulai dia kunci setir. Nah, mesti tinggal barang di situ, nggak mau hilang. Aman. Iya, aman. Aman. Karena kadang-kadang bayar karcis parkir. Bayar karcis. Itu dang, Yos, tapi maksud poin itu dang. Begitu, no. Dengan diadakannya karcis parkir, orang menambah lapangan pekerjaan. LLJ bisa tatambah toh, dinas yang pasti yang mengatur itu perhubungan. Mar, tolong parkir semurahnya. Iya, sebagaimana. Iya, masih. Iya, maksudnya motor misalnya 2000, mobil 3000 masih masuk akal lah, yo toh. Iya, Pak. Iya, boleh lah. Masih masuk akal toh. Kalau ngana bawa Mungkin kan orang yang parkir 5-10 ribu coba pikir toh. Iya. Ini mau dapat cemilan. Kalau misalkan tuh orang-orang cross mau parkir situ gimana? Dia satu oto, mar da muat motor cross tiga. Nanda lah, cuma reken tu oto. Kan mobil, kan untuk space cuma space mobil, bukan motor. Iya, cuma orang mau bawa tu motor. Siapa pina mau reken ini pe motor di atas. Maksudnya kalau ikut event dang apa, kan kalau oto ja muat motor kan tu oto-oto motor cross. Mar kan maksudnya terlepas dari apapun itu, segala sesuatu ada baiknya diatur, toh. Iya, betul. Cuma kalaupun, mar depe pembahasan lebih lanjut, kalaupun mau diatur, ya harus pro masyarakat. Good. Terlebih khusus orang-orang katu yang terlibat langsung UMKM yang ada di situ. Iya, betul. Apalagi dong rata-rata dasarnya memang ada peraturan itu for masyarakat, itu, iya, bukan for pemerintah. Iya, jadi tapi maksud cuma torang saling mengingatkan saja tuh supaya katu Iya, betul. Sepakat, sepakat, sepakat. Oke. Terus kalaupun mau ada apa parkiran, musti yang memang orang-orang berkompeten, nang jangan katu so ada te parkiran kong hilang, ndak ada mau bertanggung jawab begitu dah. Satu lagi. Toilet umum. Toilet umum. Selama ini cuma di sini. Cuma di sini. Kalau ndak di sini, pigi di Alfamart kasiang. Iya, betul. Iya. Iya, betul. Sebenarnya aman-aman saja, mar depe kebersihan. Iya. Toilet bersih, air banyak, torang bayar 2000, rugi tidak? Nggak. Iya. Kalau kita sih fine-fine saja. Mar toilet gratis juga. Oh iya, maksudnya termasuk di retribusi itu kebersihan. Fasilitas, ya, fasilitas. Karena kok begini, kalau kita ndak ada doi, tabagi di pohon itu. Karena itu alasan apa? Iya, saya kau mesti bayar. Mar dia lah mungkin bagi di pohon. Kalau sakit, mar masa, iya toh. Ah, gitu. Mar kalau kita kan secara umum bagus, kita sepakat sekali. Harusnya kalau kita dang mau bikin toilet, se free. Yang torang tuntut pa masyarakat bukan tu doi, depe bersih. Depe bersih. Depe kesadaran. Iyo. Sama yang ini toilet free. Iyo, free. Asal free, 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 orang buang tuh. Padahal semua so ada tuh, apa susahnya so mau se bersih? Air cuma di sebelah. Tuh, tapi untung ini kuala ini, no. Sudah. Begitu sih. Apa lagi kau bilang? Ah, live musik, dorang musisi-musisi, kote. Iya, jadi ada tempat. Asik. Kita tahu banyak kote musisi dengan Iya, jadi ada tempat orang aktualisasi diri tuh. Iya, betul. Orang pe tempat berkembang, iya tuh. Dong mau main-main situ, masuk kelas nasional dorang, ya, jago-jago ya. Iya, karena kebetulan waktu torang pi situ ada live musik, kan? Iya. Ada sekarang, ada sementara sekarang. Kita kan udah panggil pi bermain ke band kemarin. Mar cuma ada syuting. Jadi kan semakin banyak ternyata, pena, ternyata semakin banyak komunitas-komunitas generasi muda yang torang ndak tahu ternyata ada di Tondano yang berpikir bukan cuma soal, iya toh? Iya, betul. Bukan cuma soal torang mo pi batikang orang, bukan cuma soal torang mo kumpul-kumpul, kumpul-kumpul ndak war-war, ternyata ada komunitas-komunitas yang depe perkumpulan, depe tujuan positif. Iya, so ada panggung lah. So ada panggung, toh. Sama nih komunitas baca buku, ada pigi di situ, iya toh? Iya, di situ. Nah, itu dang. Keren dang. Kita rasa maksudnya, oh, ternyata Tondano so jauh lebih maju no sekarang. Tapi kalo kita pe statement memang lalu, Tondano so lebih baik. Tidak lagi kota mati. Begitu dang. Iya sih. Mar, kalau mau bandingkan deng waktu torang posting itu yang tentang Tondano kota mati deng sekarang, ta kan ja ikut itu tuh di Facebook. Banyak sekali yang ja ba post yang bilang yang stigma tentang Tondano kota mati sekarang so nyanda karena ini. Banyak sekali postingan kalau ni search di Facebook dang. Ya, ada. Banyak sekali postingan tentang kayak gitu. Karena kok, kan sebenarnya kalau mau bilang katu orang berdasar rame sini. Iyo, itu no tapi maksud kalau misalnya torang jam 2 lewat sini masih aman tuh sekarang tuh, sudah ada lagi tuh. Iya. Lempar-lempar oto. Premanisme. Jadi setahu kita kalau selama ini yang torang bilang Tondano kota mati itu cuma karena Kurang stigma yang tertempel kok. Iyo, stigma gara-gara dang sunyi dang tu yang torang pe pusat kota jam 8, jam 9 so sunyi. Pertokoan so tutup. Di luar katu, iyo, kalau misalnya torang mau bercerita lebih lanjut tentang Tondano kota mati atau nak berkembang, katu musti lia dulu indikator kota berkembang apa sih, atau torang saja yang dapat depe data. Mar kalau cuma bertumbuh. Iyo. Kalau Tondano sunyi, mar depe ekonomi bertumbuh. Ekonomi, iyo, itu no. Kalau katu, torang musti tahu indikator perkembangan kota itu apa. Mar kan selama itu ja bilang kota mati, cuma berdasarkan depe rame deng sunyi itu kwa yang beredar dang. Kalau katu tong bacerita lebih jauh tentang infrastruktur dan lain-lain, lebih panjang tong pe cerita ini toh. Cuma tu tentang itu saja kalau kita sih cukup untuk menghilangkan tu stigma itu dang. Cukup. Yang tapi maksud kita mau antar di, kan tadi kita bilang live musik so ada itu. Semoga juga ada panggung-panggung lain. Kita pernah di stand up comedy, torang nak berkembang komunitas itu karena nak ada panggung, situ. Iyo, jarang open mic. Apalagi mungkin laeng-laeng, tampa diskusi ke, buka diskusi toh dari dewan ke masyarakat. Ada mimbar bebas. Iyo, itu. Tiap 2 minggu satu kali, Pemkab Minahasa bekerja sama dengan komunitas tertentu. Sepakat. Iya, kan biking apa ke ruang aspirasi, udah gagah sekali. Biar kan, karena itu tempat usaha kan dekat dengan kantor bupati. Iya, betul. Dan di situ akan terlihat bagaimana kedekatan pemimpin daerah dekat dengan warganya. Betul. Iya, anggota-anggota dewan. Kalau dewan cuma mengandalkan pa reses toh, di program reses itu. Kita nggak pernah ikut reses ya? Karena yang hadir cuma oma-oma deng opa-opa. Kalau ikut reses, kita nih nggak pernah ikut reses. Dorang hadir itu kan jadi dong pe program, dong terjun begini. Pemaparan dorang pe program. Program dengan mau dengar kata masyarakat. Itu sekarang so nda efektif untuk mungkin dong se laporan, oh, dari masyarakat pengeluaran ini mar, ta rasa itu so nyanda begitu karena yang menyuarakan itu cuma tong pe orang tua, orang tua. Kebanyakan yang harus pemerintah dengar harus di generasi torang. Iyo, lebih terbuka lah for semua kalangan. Bukan mendiskreditkan tu generasi sebelum torang. Mar untuk reses-reses, untuk aspirasi torang anak muda, nak ja sampe pa dorang. Ya, di situ boleh jadi tampa. Iyo, kita, iyo, itu ta setuju sekali. Cuma sekedar nongkrong dengan anak muda, no? No, bukan. Bacerita, bacerita, diskusi. Iyo. 1 bulan satu kali kah, 1 jam toh? Iyo, betul. Iyo sih. Ada kegiatan dang. Kong dikemas no tiap minggu ada acara apa ke, toh? Ih, Monas. Bagus. Mantap. Bang, nanti setelah ini rencanakan jo ya mau bikin acara apa. Sudah. Betul. Dengan torang musti apa? Ahli cuaca, karena yang dia bikin kacau di situ apa? Ujang. Ujang. Nanti torang mau undang pa apa? Ujang habis. Kalau misalnya pawang ular kata pawang hujan. Kalau misalnya torang pe penonton katu ada masukan juga untuk Kota Tondano, ya itu silakan. Atau terkait Moonbay ini langsung sampaikan. Itu kote penerangan le, Mas. Iya, betul. Yang satu le, jangan buang sampah di air sini. Iya, betul. Ah, di sini so mulai ada tu apa dang? Kayak dong jaga bersih. Sini ada. Iya, keren, keren. Perahu-perahu karet dang. Iya, iya. Iya dong, Kak Melvi. Pedal, pedal tuh. Pedal, pedal. Tu kapan so dong dapa bersih dengan Ibu Wakil Bupati tadi ada, Pak? Sering lah seperti itu. Kong ini tampa ini nak terang bagini. Torang cuma pake lighting. Itu silau ini gelap sekali sini. Iya, ini lampu-lampu. Di sini tampa batona, betul. Iya, banyak cewek deng cowok. Tapi maksud batona apa-apa. Mar anak-anak di bawah umur dong pe tampa sini. Mungkin kalau pemerintah dengar, ya, sini dong pe tampa. Lebih diperhatikan lagi lah. Lain kali kok torang dang datang WC, ada par-par, no? Di sini, Dek, WC. Sini terus. Iya, situ. Nah. Salah. Awas kabel. Ah. Jadi torang take ini jam 3 malam, dan masih ada anak-anak. Dah, katu, baru jam 9. Tunggu, tunggu tu adik-adik keluar, kong tanya akang. Apa yang ngoni lia di God Bless Minahasa? Sudah jo. Oh, kalau kawasan adik-adik kan yang di sini dang, dorang bermain akang. Tempat bermain, tempat sepeda ada dang itu. Rupa balucur-lucur. Oh iyo, ada sini. Makanya dong dari situ. Cuma sekali lagi sampah. Sudah. Lebih meningkatkan kesadaran buang sampah pada tempatnya lah. Torang. Ya, dan baik. Kecuali mantan, no? Kalau mantan ya. Buang pada ya. Di mana jo ngoni suka. Iya.